Bapalun bakambang, kalau dari Tambo awak baco. Dari puncak Gunuang Marapi nampaklah taluak nan baliku, taluak banamo Tanjuang Alam, ranah banamo, oh, lupo buliah tak? Kaji kalau mau ndak ulah. Turunlah baliau ka Pariangan Padang Panjang. Dek lamo bakalamoan, nagari bakalebaran, manusia bakakambangan. Mako dibantuaklah koto nan banamo Pariangan Padang Panjang. Dari sinan, itulah, ado nan namonyo tibo ka nagari awak ko adolah Cancang Lauak Anam Baleh, cako tu. Ado. Jadi, nagari awak, nagari Sarik adolah salah satu, kalau di dalam Tambo tamasuak nagari tuo. Babaliak awak ka Indo. Intinyo adolah, sia nan dulu datang kamari, atau mamaknyo batigo. Contoh urang Koto, tigo Indo. Panyalai ciek Indo. Barati dulu awak mamak awak surang kamari dulu. Nan Manaruko kamari surang dulu. Tagaknyo Indonyo ciek. Kalau indak, awak sadonyo ko urang pandatang. Awak pandatang sadonyo, Pak. Ka dunia, awak pandatang sadonyo, Pak. Tapi ado nan badulu kudian. Awak nan Panyalai siko, dulu awak siko. Tibo ko Datuak Sinaro nan Bagonjong. Dibaco jo lah cako tu. Jauah mancari apo tu? Suku. Jauah mancari suku, ampia. Itulah baliau cako. Baitu pulo nan dulu. Nan dulu model tu pulo. Sia nan dulu, ndak paralu cabuik. Nah, jadi itu pangartiannyo adolah, mamak urang Koto dulunyo kamari nyo batigo. Sahinggo dibueknyo lah bakakambangan, bakakambangan, lah rami nyo. Tagak Indonyo ciek, tagak Indo ciek, tagak Indo. Tigo mamaknyo. Kapalo dasar dulunyo. Urang Tanjuang, mantun pulo. Urang Tanjuang baduo. Urang Sikumbang batigo, Panyalai ciek. Tu mungkin labiah gamblang, mamaknyo barati batigo, kapalo dulu. Nah, datang dulu kamari, sahinggo dibueknyo lah dulu. Ka bawah tu banyak lah, tu. Paham, ya? Cukup paham? Nan mudo-mudo nyo, kalau nan tuo ko sabananyo lah mangarati, Pak. Untuak labiah anunyo, di awak, di urang Panyalai ko tu lah tahu lah tu. Sia se niniak mamak awak di urang Panyalai. Nan alun babangkik, nan alah tagak, Datuak Tolok Basa, ado, Tolok Basa nan gadang ado baduo, Datuak Tolok Basa ado surang, batigo tu. Datuak Parpatiah nan Sabatang, Datuak Parpatiah nan Itam, lah balimo tu. Datuak Parpatiah nan Basa, lah baranam. Datuak Marajo, lah batujuah. Ado juo nan lain, lai. Dahulu waktu agresi Balando, tahun bara ambo lupo. Jadi, dulu ko datuak ko banyak di nagari Sarik. Ko sejarahnyo yo, banyak datuak. Diultimatumnyo oleh Balando untuak managakan datuak surang-surang. Katiko itu, kalau kahidupan ado nan bapitih, ado nan indak. Jadi, ado dari niniak mamak awak ko, nan indak, dari kaum awak ko, indak talok dinyo managakan datuak. Sahinggo apo? Apo? Dalam suku babilang indu, baindu babuah padi. Di kampuangnyo lah di datuak nan bisa tagak cako. Kalau indak bisa kau tagak, bialah. Kamarilah kau. Jadian sarah. Itu samaso saisuak. Banyak tu nan mantun. Indak di Panyalai, indak di Koto, indak di Tanjuang, indak di Kubang. Ado tu nan mantun. Jadi, tamasuak ultimatum Balando saisuak. Kabuah sajarah? Indak. Contoh ciek. Di Sungai Pua, ado wakatu batagak mamaknyo atau baralek badatuak tu, dak ado lai. Alah dipek. Jadi, intinyo cako, nan namonyo induak adolah ado mamaknyo atau tigo kumandan berikut dengan pasukannyo ka bawah. Nah, gitu. Sadangkan di awak, awak ciek induak. Itu mangkonyo awak ko saiyo basamo-samo. Saiyo sakato, sadanciang bak basi, saciok bak anak ayam, basamo-samo, ah. Itulah nan pangato panyalai. Di Batih. Hujan ya? Hari berarti. Jumaik, hari, hari. Hari dari bulan.